Vehklejad tegid puhta töö sellel aastal, et mis selle edu saladus on? Pikk ja raske ja väga vaevaline töö. Aga suuremad siid nüüd sportlastest endilt selleks aastaks? OM kvalifikatsiooni punktidelt võimalikult hea arv kogube. Olümpiale läheneb. Mina olen nagu noor, millal ma kõigepealt koondisesse saada. Maksimum. Ja mis siid on Rio Olümpiaks? Mis värvi medalid? Ennem tuleb sinna saada ja siis hakkama mõtlema, mis värvi medalid, aga loomulikult öeldakse, et kulde. Kõigil sama vastus. Absoluutselt. Absoluutselt. Eesmärkid peavad olema väga kõrgel. Ja viimaseks siis, mis on see põhjus, et vehklemine on selline ala absoluus, mis on maailma tasemel ja teistest eristub sellega? Ma vastan seda. Ja. See on 65 aastase traditsiooni absoluus. Sellel aastal saab absoluus vehklemine 65 aastaseks. Tegelikult ma seal laval tahtsin öelda ka, et valmib vehkleja film, mis märtsi kuuses saab kinna vaatama. Et edu saladus on meelatu töö. Ja kas 65 aasta täitumise puhul on mingisugune suurem tähtpäev kaala ka tulemas vehkliatel? Jah, meil tuleb koos Eesti vehklinate kokku tuleb pärast juulikuusest pärast maailmameistrivõistluse edukses spordipäevas tähistame. Selge, aitäh ja palju õnne!